Neǧǧa tiqdimin, nerfed tijdidin, nḍegger ticelmin, nerfed tiɛeqqayin. Ihi, ad nḍeggret ayen ur nelhi ara, ad neddmet kan ayen ilhan. Deg wayen yellan, ilaq ad nissin ad nextir, imi nesɛa leɛqel, nesɛa allen, nettwali, nẓer, nettmeyyiz. Ilaq ihi ad nissin ad nextir ayen ilhan. Ihi, azul merra fell-awen aytmaten tisetmatin. Nessaram d akken daɣ ass-agi ad nesɛeddi lewqat igerrzen akked inebgawen-nneɣ n lḥerma. Kamal, ccɣel ujantelman. Ɛeslama-inek, Arezqi daɣenni, afennan-nneɣ, ɛeslama-inek ay Arezqi. Ṣaḥit a Karim, ad ferṣeɣ tagnit i wakken ad ssiwḍeɣ sslam i wakk ad i ken-id-yettwalin tura kan akka, d wid i d-yesmeḥsisen, ad sen-iniɣ fket tameẓẓuɣt, Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek. Nekk ad sen-iniɣ fket-d snat tmeẓẓuɣin, xaṭer yiwet tmeẓẓuɣt drus. Mi tikwal axir yiwet tmeẓẓuɣt isellen, axir n snat isellen ara. Yerna tella tiṭ daɣenni, xaṭer tella tmeẓẓuɣt i tmesliwt, tella tiṭ i uwali, ulamma xaṭer di tilivizyu yella uwali daɣen. Tadwilt n wass-agi, tadwilt n wass-agi, ad tt-nehdu i weltma-tneɣ Ɣaniya, yettidiren di Ṭṭelyan, yettɛicen di Ṭṭelyan, ad s-iniɣ bonjourno Ɣaniya. Ihi, weltma-tneɣ Ɣaniya, tenna-yak nekkini ḥemmleɣ aṭas tidwilin-nwen, yerna ttabaɛeɣ-tent yal ass. Seg wasmi i ttabaɛeɣ tidwilin-nwen, fehmeɣ aṭas n lecɣal, fehmeɣ awal n Sidi Ṛebbi, fehmeɣ Linǧil s telqey, yeɛni, tenna-k ur ssineɣ ara akka imasiḥiyen, ladɣa Leqbayel neɣ Izdayriyen. Ttferriǧeɣ kan, ttwaliɣ tidwilin-agi-nwen, Sidi Ṛebbi, dɣa s wannect-agi yessefhem-iyi-d le secret, le cœur, ul n Linǧil, yeɛni ayen iɣef i d-yusa Lmasiḥ ar ddunit-agi. Daɣenni, asmi i ɣriɣ Linǧil, Linǧil i yi-d-tceggɛem, xaṭer Ɣaniya tessuter-aɣ-d Linǧil, nceggeɛ-as-t, dɣa asmi d-teṭṭef teɣra-t, tenna-k ufiɣ belli yura Sidna Ɛisa anda akkenni i d-yettmeslay, yenna-yasen: "Win i yi-yeẓran, yeẓra Baba." Nekk asmi ɣriɣ imeslayen-agi, ttruɣ, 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 imi win yeẓran Sidna Ɛisa, yeẓra Bab igenwan. Yeɛni, annect-agi yebɣa, d ayen iḥuzan weltma-tneɣ Ɣaniya deg wul-ines, imi nenna-d ayen i d-yetteffɣen akka si berra, c'est des expressions de ce qu'on ressent dedans. Ayen i nettḥussu daxel, yettban-d swa s imeṭṭawen, swa s taḍsa, swa s les gestes akkagini n lferḥ, neɣ akken nniḍen. Donc, weltma-tneɣ Ɣaniya, ad as-nini belli Sidna Ɛisa iḥemmel-itt. Amin. Sidna Ɛisa iḥemmel-itt akken tella. S tidet. Iqbel-itt akken tella, s wayen tesɛa yelha, s wayen tesɛa ur yelhi ara. Sidna Ɛisa iḥemmel-ikem, iẓur-ikem-id, Sidi Ṛebbi yebɣa-kem, iḥemmel-ikem, yebɣa ad tidireḍ am yelli-s, mačči am tqeddact-is, neɣ am l'esclave-ines, neɣ am tin ara yidiren d tagujilt mebla bab-is igenwan. Ihi, ma tesɛam awal, yeɛni, weltma-tneɣ Ɣaniya. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ad d-zwireɣ dagi Kamal. Mais ur sɛiɣ ara awal ad s-d-iniɣ akka akken i s-yenna Buṭrus akked Bulus, i win akken ixuṣṣen, ur sɛiɣ acu ara k-d-fkeɣ, la ddheb, la lfeṭṭa, lameɛna s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, kker. D taẓallit kan i bɣiɣ ad ẓẓalleɣ akka. Kker telḥuḍ. Kker telḥuḍ. Amin. Sidi Ṛebbi ameqqran, di leɛnayt-ik, ṣubb-d ṛṛuḥ-ik tura kan a Sidi Ṛebbi ɛzizen ɣef weltma-tneɣ Ɣaniya, a Sidi Ṛebbi. Seḥlu-tt si lehlak-is, efk-as-d lferḥ ameqqran a Sidi Ṛebbi, ad s-isettun aṭṭan-is, deg yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ameqqran. Sidi Ṛebbi, di leɛnayt-ik, keččini yettwalin ulawen, barek-d ul-is a Sidi Ṛebbi. Efk-as-d lehna deg uxxam-is, efk-as-d a Sidi Ṛebbi talwit di ṣṣeḥḥa-ines a Sidi Ṛebbi ameɛzuz, deg yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nburek-itt. Amin. Amin. Pronto Ɣaniya, nessaram twalaḍ-d, telliḍ akkid-neɣ deg wass-agi. Ihi, nkemmlet awal-nneɣ ɣef wayen ɛnan les relations, ɣef wayen ɛnan assaɣen neɣ lɛalaqat gar-aneɣ, gar umasiḥi akked d wiyaḍ akkagi. Ass-agi ad nmeslayet la relation n umasiḥi akked win yellan handicapé, neɣ aɛiban. Aɛiban, voilà, s teqbaylit, win iɛaben, voilà, akkagi, neɣ aṭas n ṣṣenf n leɛyub akka i yellan di tfekka n wemdan. Donc, ama d aderɣal, ama d win ur nsell ara, ama d win, xaṭer aderɣal qqaren un non-voyant, hein, donc, win ixuṣṣen, yeɛni, deg wali, xaṭer le sens deg isem aderɣal, yeɛni, yettruḥ mebɛid, hein. Xaṭer izmer yiwen ad yili yettwali akka ldint wallen-is, lameɛna ur iferrez ara. Voilà, ur iferreq ara gar ucebḥan d uberkan. Donc, aṭas n leɛyub akka physique daɣenni, wa ikerref deg ufus, wa ikerref deg uḍar, wa, yeɛni, ad nemmeslayet ɣef wayen yeɛnan annect-agi. Imi neḥṣa d akken ṣṣenf-agi n yimdanen, ddunit teḥqer-iten. Ad d-nini ddunit tekreh-iten. Yeɛni, cukkeɣ ahat annect-agi d lbaṭel, ahat ma twufqem-iyi, Arezqi. Ya, nwufeq-ik. Qqaren-ak, bon, ɛiben di ddunit akka nettwali akka, tikwal nettwali ur yesɛi ara amkan-is di ddunit dɣa. Netta Ṛebbi yefka-t-id ar ddunit i wakken ad iɛac am netta am wiyaḍ. Xaṭer akka d-tenniḍ akka, aderɣal, meqqer wawal-is, meḥsub meqqer lmeɛna-is. Aderɣal mačči d win yettwalin akka d-tenniḍ, win yettwalin ara, win iferrzen ara, ur d-ldint ara wallen-is. Lameɛna aderɣal n ṣṣeḥ d win umi yedderɣel wul-is, ur iferrez ara, ur yettɛeqqal ara ayen yelhan akked wayen n diri, ixeddem kan, yesxerwiḍ kan. Winna akk i d lɛib, i d aɛiban n tidet. Uma aɛiban akka ufus neɣ uḍar neɣ ɣelqent wallen-is neɣ ur isell ara, ur yettmeslay ara. Winna Sidi Ṛebbi d aḥnin, Sidi Ṛebbi d ameqqran, yiwwas ad t-iseḥlu neɣ ad s-d-ifk lferḥ deg wul-is, ad ibeddlen ixemmimen-is, axaṭer ad s-d-ifk amek ur yettwali ara kan ar lɛib-nni i t-ixuṣṣen, ama ad yettmuqul s ayen yesɛa yelha. Amin. Donc, s tidet, yal amexluq, yal amdan, iɛab neɣ ur iɛab, yesɛa neɣ ur yesɛi, d lexliqa n Sidi Ṛebbi. Amin. Yesɛa tarwiḥt, i tarwiḥt-nni iḥemmel-itt Sidi Ṛebbi, sɣur-s i d-tekka. Nenna-d dakken tafekka neɣ le corps yekker-d seg wakal, ad yuɣal ɣer wakal. Lameɛna, le plus important, ayen yesɛan azal s waṭas, ad d-nini d ul, d tarwiḥt n wemdan zdat n Sidi Ṛebbi. Donc, mačči d tafekka, xaṭer ddunit-agi tettmuqul, neɣ imdanen n ddunit-a ttmuqulen kan, akken i qqaren, la façade. S ayen ijebden allen. Kamal, tesɛiḍ awal ɣef annect-agi? Sɛiɣ awal ɣef annect-agi s telqey ciṭuḥ. Bɣiɣ, xaṭer tikwal uqbel ad tfehmeḍ lḥaǧa d acu-tt, ilaq ad teẓreḍ lqaɛ-ines. Bac ad d-tawḍeḍ ad tfehmeḍ tagi n ukrif. Ilaq ad nẓer belli asmi i d-ixleq Sidi Ṛebbi amdan, Adem, di tebḥirt n Ɛiden, ihi, lɛebd yella mebɣir lehlak. Adem ur yehlik ara. Yella s ṣṣeḥḥa iǧehden. Asmi Adem yedneb, iɛuṣa Sidi Ṛebbi, yečča si ttejra i d-yettaken tamussni n wayen yelhan d wayen n diri, yeqqel ddnub yekcem deg-s. Ihi, Adem yettaxer-d zdat n tili neɣ la présence n Sidi Ṛebbi, yeffeɣ-d ar ddunit. Deg wass-nni, mi yekcem ddnub di tfekka n Adem, i d-ikcem lehlak, i d-ikcem akkit, ama lehlak, ama d l'handicap, akken s-qqaren, ama ma yuɣal yiwen d aɛibi, ama yal lehlak, imir akk i d-ikcem. Donc, wa yettak-itt i wa, Adem yettarew-d, wa yessefrurix i wa, wa yessefrurix i wa, armi d-newweḍ ar dagi ar ɣur-neɣ, ad nettwali belli iɛibanen neɣ win iɛaben, ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa, mačči kan di lqern-agi kan i yellan. Llan même di leqrun i iɛeddan akkenni, wa ad ilin di leqrun ara d-iteddun. Ayɣer? Axaṭer ddnub yella di tfekka n umdan, alors c'est ce qui provoque, neɣ d ayen i yessawaḍen amdan ɣer lehlak. Lameɛna, asmi d-yusa, donc, asmi d-yusa Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yemmut justement deg udrar, isem-is deg udrar n Gulguṭa, yettwasemmer. Asmi yettwasemmer Sidna Ɛisa Lmasiḥ, justement, acu d-yewwi Sidna Ɛisa mi yettwasemmer? Yewwi-d même ḥellu n wukrifen, ḥellu n iderɣalen, ḥellu n yal amdan, c'est-à-dire n yal aṭṭan. Même yura-d akkagi-nni di Tira Iqedsen, yeqqar-d belli s ccwami-ines i neḥla nekni. Ass-agi-nni, s leǧruḥ-is, akka i d-yeqqar Kurezqi, s leǧruḥ-is, parce que s trumit qqaren-as les meurtrissures. Parce que ccwami d d leǧruḥ, les cicatrices, ouais. Donc, s leǧruḥ-is, neḥla nekni, neḥla nekni. Ihi, ass-agi-nni, nwali belli mačči d yiwen neɣ d sin i yumnen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, fkan ulawen-nsen, yeqqel yesseḥla-ten. Ayɣer? Axaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ yewwi-d ḥellu diɣen. D ṣṣeḥ, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yewwi-aɣ-d leslak i ddima, c'est-à-dire nekcem lǧennet, meɛna mačči d aya kan, yewwi-d diɣen tmam ḥellu. Ḥellu n, ḥellu n tfekka, neɣ, voilà, ama yehlek yiwen, yella d ukrif, ama yella d aɛibi, ama yella d aderɣal, Sidna Ɛisa yesɛa tazmert ad t-yesseḥlu. Ma tebɣiḍ a Karim, i tsemḥeḍ akka deg dqiqa, ad d-ɣreɣ yiwet n tseddart bac ad nessefhem akken iwata. Ɣer-itt-id, ɣer-itt-id. Axaṭer awal n Ṛebbi d awal n tidet. C'est-à-dire, kra, nekkini akka i ḥemmleɣ, c'est-à-dire, kra n wayen ad d-iniɣ ilaq ad yili yerṣa di tira iqedsen. Bac akken ad nkemmel di tidet kan. Donc, ad d-ɣreɣ snat n tseddarin. Meɛna, i wakken ad teẓrem belli Mmi-s n bunadem yesɛa tazmert di ddunit-agi ad yeɛfu ddnubat, yenna i wukrif-nni: "Kker, ddem usu-inek, truḥeḍ ɣer uxxam-ik." Dagi ad nwali Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-as i yiwen ukrif, yenna-as: "Ddem lqecc-ik, truḥeḍ ɣer uxxam-ik." Kker telḥuḍ, ih. Kker telḥuḍ. Sidna Ɛisa, aṭas i s-iqqaren belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ yemxalaf. C'est-à-dire, imir di teswiɛt-nni, di lqern-nni amezwaru, neɣ di tallit-nni i yella Sidna Ɛisa Lmasiḥ yesseḥla imuḍan, tura ahat ass-agi ur yezmir ad yesseḥlu. Ilaq ad nẓer belli Sidna Ɛisa, d Sidna Ɛisa n teswiɛt-nni i yellan di lqern amezwaru, i yellan ass-agi-nni, i yellan azekka. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur yettbeddil ara. Imir yella yedder. Ass-agi yedder, u mazal-it ad yedder. Sidna Ɛisa Lmasiḥ imir yella di tfekka, ça veut dire ttwalin-t agi s lkuṛ-ines ttwalin-t, meɛna ass-agi mi yuli s igenni diɣen yella s ṛṛuḥ-ines dagi di lqaɛa. Ɣef wayagi-nni, win yumnen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ yezmer ad t-yesseḥlu. Ala xaṭer tazmert n Sidna Ɛisa Lmasiḥ mačči d tazmert-nni kan zik, meɛna tazmert-is d tameɣlalt. Yella ḥellu n tfekka, akka, ass-agi nezmer ad nwali iɛibanen ḥlan, donc, wid ur nleḥḥu ara lḥan, wid ur nettwali ara ldint-d wallen-nsen walan. Cfiɣ yiwet tikkelt akken yiwen uqeddac n Sidi Ṛebbi, Smaɛil Saduk, d ameṛṛuki, d amasiḥi, yeɛni iqeddec ladɣa akka di tmura n Tefriqt taberkant, anda, isem-is, iḥekka-yaɣ-d, yenna-yak, yiwet tikkelt ttẓallaɣ akka ɣef imuḍan, yenna-yak llan waḥed n 30. Iferq-iten-id akkagi, mkul, voilà, mkul lehlak, yeɛni, ixdem-it akka weḥd-s, irgazen akkagi ihelken, ad d-iniɣ wid ikerfen weḥd-sen, wid ur nettwali ara weḥd-sen, et tout ça. Yenna-yak llan waḥed, yiwen ṣṣef akkenni, waḥed n 30 n yergazen ur ttwalin ara. Yenna-yak dɣa bdiɣ ssutreɣ i Sidi Ṛebbi wakken ad d-yessers tazmert-is. Yenna-yak is 30 ldint-d wallen-nsen walan. Tura, mačči d argaz i yesseḥlan, lameɛna d Sidi Ṛebbi, d tazmert n Sidi Ṛebbi. S tidet. Lameɛna, yella yiwen usteqsi nniḍen daɣenni. Est-ce que la guérison physique, hein, c'est une fin neɣ c'est une conséquence? Ssarameɣ ad yi-d-tfehmem, yeɛni asteqsi-inu, xaṭer aṭas i k-yeqqaren. Ma s teqbaylit, yezmer lḥal ad Oui. Donc tura, ad amneɣ s Lmasiḥ, i wakken kan ad ḥluɣ deg lehlak-inu. Neɣ ad amneɣ s Lmasiḥ, umbeɛd s lweqt, ḥellu-nni d lfakya, c'est un résultat n liman. Parce que umneɣ ad ḥluɣ. Mais mačči ad ḥluɣ, umbeɛd ad amneɣ. Est-ce que tfehmem-iyi-d lxilaf, lferq? Bɣiɣ kan ad k-d-fkeɣ, ad k-d-rreɣ, tesmektaḍ-iyi-d d acu d-yenna yiwen gma-tneɣ di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad sellmeɣ akka tura fell-as, qqaren-as Meqqran. Yenna-d, yenna-k nekkni, ça veut dire lɛebd, amek i tḍerru tikwal, ttwalin Sidi Ṛebbi ccɣel n supermarché. C'est-à-dire, ticki yesɛa lexṣaṣ, ad yazzel ɣur-k, deg leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi, deg leɛnaya-k a Sidna Ɛisa, sseḥlu-yi. Une fois yewwi-d ḥellu-nni, yewwi yeqḍa-d d acu as-yehwan, ad iruḥ ad s-yini bye bye, dɣa ur d-yettuɣal ara ɣur-s. Ilaq ad nẓer belli tzemreḍ ad tkellxeḍ amdan, mais Sidna Ɛisa ur t-tettkellixeḍ ara. Hata wacu zemreɣ ad d-iniɣ. Dinna ṣṣeḥ nekkini, bon, ad teqqareḍ ad ḥluɣ qbel akken ad amneɣ, neɣ ad amneɣ qbel, après ad ḥluɣ. Ulac lxilaf aṭas. Nekkini, je veux dire, umbeɛd, ad ḥluɣ kan, umbeɛd dayen, ssawḍeɣ lmerɣub-iw, ssawḍeɣ lebɣi-inu. Meɛna s liman ur ireṣṣi ara, ur iṣeḥḥa ara. Tḥekku-d akka tektabt, dɣa awal n Sidi Ṛebbi, Linǧil, iqqar-ak, llan 10 yemdanen akken ihelken, usan-d ar Sidna Ɛisa i wakken ad ten-isseḥlu. Isseḥla-ten si lberṣ-nsen, uɣalen, yeɛǧeb-iten lḥal, ferḥen. Lameɛna, tesɛa ruḥen ur d-uɣalen ara, Ma d yiwen yuɣal-d, ittḥemmid Sidi Ṛebbi, yettcekkir-it, yesteɛṛef, yuɣal-d ar ɣur-s. Twaliḍ kan amdan acḥal itettu, iḥemmel kan lḥaǧa n teswiɛt, lḥaǧa n yimir n nnfeɛ-ines, mbeɛd ad yuɣal. Mi Sidna Ɛisa ur ilimiti ara s annect-agi. Tfehmeḍ? Ur yesɛi ara kan tilas deg wannect-agi. Sidna Ɛisa mazal yerna yesseḥla. Ur yettmuqul ara ar ɣur-k, ma yesseḥla-k truḥeḍ neɣ tuɣaleḍ. Ma tuɣaleḍ, akken axir. Ma tnekreḍ lxir-is, tebra aqerru-k, netta yexdem lxir-ines, netta ayen yellan fell-as yexdem-it. Donc ayen yellan fell-ak keččini ma txedmeḍ yelha, ma txedmeḍ ara, tebra aqerru-k, kečč i d le responsable ɣef annect-agi. Voilà. Sidna Ɛisa yenna-d deg wawal-is daɣen, lferḥ n win yumnen mebla ma iwala. Oui. Donc, muqel kan a Karim, xaṭer ṣṣeḥ daki, mačči kan d ḥellu n lǧetta i d ṣṣeḥ. Ḥellu n terwiḥt. Ma teḥlu terwiḥt-ik, lǧetta-ik xas ur teḥla ara, maɛlic. Maɛlic, ur k-d-qqareɣ ara d lmuḥal. Ulac acu yellan d lmuḥal ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ɣef Sidi Ṛebbi, akken d-yenna Kamal deg wawal-is, Sidi Ṛebbi d win yellan iḍelli i yellan ass-a, ara yilin i lebda. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yettunefk-as ad ixdem akk ayen iwala baba-s ixeddem-it. Sidi Ṛebbi i d-ixelqen igenwan, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yella d awal-is, ixdem, yezmer ad iseḥlu. Ar ass-agi, mazal aḥellu n yimdanen, aḥellu n imuḍan, aḥellu n iderɣalen, ad d-ldint wallen-nsen, ad d-ḥeggun ula d lmeytin. Sidna Ɛisa yeḥya-d lmeytin. Acḥal, acu i iweɛren? Ad iseḥlu, ad iseḥyu wid yemmuten neɣ ad d-ldi allen i yiderɣalen? Twalaḍ amek? Sidna Ɛisa iqeddec ar ass-agi. Tfehmeḍ? Donc, mais l'essentiel, yeɛni ayen iwalmen mliḥ, ayen i yesɛan azal meqqren, d ḥellu n terwiḥt. Xaṭer ma teḥlu terwiḥt-ik ar daxel, ur tettḥussuḍ ara ula i lɛib-nni-inek. Sidna Ɛisa ass-agi yewjed ad iseḥlu tarwiḥt n yal amdan, awi-d kan ad yamen. D liman kan i yesseḥlayen. Aṭas n teqsiḍin akka i yellan di Linǧil ɣef wayen yeɛnan ḥellu, mačči d yiwet, mačči d snat. U ayen d-ḥkan daki d ayen kan, wala xaṭer akka kan Linǧil n Yuḥenna, yenna-yak lukan ad neḥku akk ayen yexdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ulac taktabt i izemren ad tawi ayen yexdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ, twalaḍ? Donc, Sidi Ṛebbi, vraiment, yettwali-d, yessen ulawen. Donc, ḥellu n tidet, ad iẓẓel afus-is. Ḥellu n tidet d ul. D taččart n wul. Donc, tzemreḍ ad tesɛuḍ kulci, tṣeḥḥaḍ irkelli, ma yella yefreɣ wul-ik, ulac. Smeḥ-iyi ma ulac uɣilif. Lferɣ-agi n wul yelha, yeɛni, tenniḍ-d, xaṭer llan wiyaḍ akka i k-d-nniɣ akka, xas ur ɛeben ara, ur sɛin ara lɛib akka deg lǧetta-nsen, ṣeḥḥan, cebḥen, ddan akka, ṣeḥḥan akka, meḥsub wwin-d akk iman-nsen, lameɛna ul-nsen yeqqim yefreɣ, axaṭer ma yuminen ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d lmuḥal yella yiwen nniḍen i izemren ad yeččar ulawen-nsen. Mais ma yeččur wul-ik d Lmasiḥ, yeččur d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d tudert, d tidet, xas ur ttaggad ara. I lebda, i lebda tarwiḥt-ik teḥla, ur ttaggad ara. Donc, d acu ara k-d-yawin ḥellu i tfekka-inek, i lɛib-inek, i lehlak-inek, d taččart-nni n wul-inek, yeččur wul-ik d tazmert n Ṛebbi, neɣ d la présence n Sidi Ṛebbi, neɣ d ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, d liman ɣer Sidi Ṛebbi, d annect-nni ara d-ifeggḍen, ara k-d-yawin après ḥellu i tfekka-inek. Dɣa, tura, llan wid iqeblen Lmasiḥ deg tudert-nsen, llan wid yefkan tudert-nsen i Lmasiḥ, lameɛna lehlak-nsen yeqqim, mazal-it. Kemmel awal-ik. D ṣṣeḥ. Aṭas akkagini, llan ass-agi d imasiḥiyen helken. Lameɛna ilaq ad nẓer, ilaq ad nẓer belli yiwet lḥaǧa, ẓriḍ tira iqedsen, c'est-à-dire taseddart teqqen ar tayeḍ, awal iqqen ar wayeḍ. Ur tezmireḍ akka ad teṭṭfeḍ awal weḥd-s ad d-tiniḍ ha-t-aya wacu d-yenna, neɣ ad teṭṭfeḍ awal weḥd-s ad d-tiniḍ ha-t-a wacu d-yenna. Imi d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-d: "Semḥet ad tettwasemḥem." Ilaq ad nẓer ass-agini belli même les spécialistes, amek i d-, ṭṭebbat imeqqranen, ufan-d belli aṭas n lehlakat ttwacudden ɣer ssmaḥ. Voilà. Cceḥna. C'est-à-dire, kini, flan ixdem-iyi ḍḍer, ur s-smiḥeɣ ara. Alors, tinna ad tẓenni kan ar daxel-ik, ad tezzer, ad tezzer, i sin ad d-xelqen lehlakat. Donc, ad nwali belli kma deg yella yiwen ikref sufella, yesɛa un handicap sufella, ikref sufella, ad nwali belli ayagi icudd même ar tira iqedsen, ala xaṭer ur isemmeḥ ara. Aṭas, mačči d yiwen neɣ sin i d-iɛawden belli asmi i semḥen i wid i ten-iḍelmen, lehlak-nsen yettwakkes-asen. Donc, nwala tira iqedsen, amek i xedmen. Tagi d ayen neẓra, ayen yellan sufella, ayen yellan sufella, n umdan i d-yettbin di tfekka, yeqqen dima, yesɛa aẓar. Deg i bɣiɣ ad ak-d-iniɣ. Ihi, ma d agla ass-agi yiwen yehlek, ilaq ad s-yini a Sidi Ṛebbi d acu i yuɣen. Umneɣ belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ yezmer ad as-d-yehder, yezmer ad as-d-yini d acu i d aɛekkiṛ bac ur yeḥla ara. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ d akken imasiḥiyen, neɣ wid iqeblen Sidi Ṛebbi deg tudert-nsen, s yisem n Lmasiḥ, ɣas kemmlen di lehlak, ɣas mazal ttɛicin akken s lehlak-nsen, mazal ur ten-id-yewwiḍ ara ḥellu, est-ce que dima sɛan asirem, est-ce que dima ferḥen, parce que d wagi i d le plus important. C'est-à-dire, yella yiwen, ad d-nini, par exemple, aṭas, ma d tilawin neɣ d irgazen, ladɣa ɣer tmeṭṭut, tameṭṭut ur tecbiḥ ara akka, ma d tilemẓit, tettsufri. Dɣa imi ara tt-tekcem tafat n Lmasiḥ, teǧǧuǧeg. Dayen, ak-teqqar nekkini, mačči n ddunit-agi. Ccbaḥa n wudem, ccbaḥa n berra, n ddunit-agi kan, donc nekkini tekcem-iyi-d tafat n Sidi Ṛebbi, d ayen ur ḥwaǧeɣ ara ayen akka n tura. Donc, azal ameqqran d akken ay d-iwali Sidi Ṛebbi, mačči d akken ay d-walin yemdanen. C'est-à-dire, wagi d ḥellu n daxel. D ḥellu n tidet. Yeɛni, ad nwali d akken ɣas lɛib-nni yeqqim, lameɛna lferḥ yellan, lehna yeččuren ul n bunadem, leḥḍara n Sidi Ṛebbi neɣ la présence n Ṛebbi yellan di lɛebd, xaṭer Sidna Ɛisa yenna-k, ad d-kecmeɣ, ad zedɣeɣ yid-k. Donc, la présence-ines tettuy, tekkes la souffrance-nni, leḥzen-nni. L'handicap-nni, voilà. Arezqi, ma yella tzemreḍ ad d-ternuḍ kra ɣef wannect-agi. Ak-d aɛiban di Lmasiḥ, mačči d aɛiban. Ad t-id-iniɣ, ad ɛawdeɣ ad t-id-iniɣ. Ssneɣ yiwet n weltma-tneɣ akka d tamecṭuḥt, vraiment ssawaḍeɣ-as sslam ama d nettat ama d imawlan-is. Isem-is Rachel, burkeɣ-tt s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ddreɣlent wallen-is, akka i d-tlul. Tlul-d ur tferrez ara, ɣelqent wallen-is. Lameɛna, simi tettimɣur nettissin-itt, neẓẓul fell-as, ulac ur nexdim ara, ur teḥli ara. Mi nessaram di Sidi Ṛebbi, yiwwas ad teḥlu. Parce que Sidi Ṛebbi, deg wawal n Sidi Ṛebbi, tella yiwet teqsiṭ akkagi, yiwen n weqcic akkenni ilul-d akka d aɛiban, d aderɣal seg wasmi i d-ilul akkenni yella. Après steqsayen medden irkel ttmeslayen, qqaren-as, d anwa i idenben? D netta neɣ d imawlan-is? Ttɣilin ama idenb kan walbeɛḍ i yezmer ad d-yawi l'handicap-nni, netta xaṭi. Tikwal i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Yettɛemmid Sidi Ṛebbi tikwal i wayagi, i wakken ad d-isbeggen lɛaḍima-ines. S wannect-agi, axaṭer asmi ad d-iḥḍer, ad d-yaweḍ lweqt, medden ilaq bɣan ad walin, akka d-tenniḍ akka, ḥemmlen ad walin lḥaǧa i wakken ad amnen, yezmer lḥal Sidi Ṛebbi ad tt-issexdem i wannect-agi. Netta d lebɣi-s kan ara yeḍrun ɛla kulli ḥal. Ihi, medden akk ttewhamen akka, surtout ma d imasiḥiyen, tfehmeḍ, amek akka tettamnem s Lmasiḥ, lameɛna yelli-twen, tfehmeḍ? Ala, d lekdeb, d lmuḥal. C'est-à-dire, ilaq ara ad yeḍru wayagi, ilaq ara ad njuji nekkni, axaṭer Sidi Ṛebbi d bab n ṛṛeḥma, d bab n leɛnaya meqqren. Nekkini umneɣ belli yiwwas, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad d-ldint wallen-is, axaṭer Sidi Ṛebbi s yiman-is, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-yas, nekkini xeddmeɣ ayen ixdem baba, ayen walaɣ baba ixeddem-it. Skud mazal ur ɛad d-iɣli ṭṭlam, nekkini ad qedceɣ. Iddem-d akal deg uqcic-agi, iddem-d akal akkagi, ixdem-as akka i letman-ines. Ixdem-asen deg wallen-is, ini-as, "Ruḥ sired di temda n Silwi." Iruḥ, ldint-d wallen-is. Ldint-d wallen-is. Daɣen tifariziyin-nni, lɛulama-nni n ccariɛa, akk iddiyaniyen-nni, medden-nni irkelli, qqaren, "Amek akka i k-isseḥlay akka, amek akka?" Steqsayen irkelli. Iqqar-as uderɣal-nni, ini-as, "Nekk ur ẓriɣ ara amek i yi-isseḥla. Ẓriɣ kan yiwet lḥaǧa, lliɣ ddreɣleɣ, uɣaleɣ ttwaliɣ." Da nekkni ass-agi, nella nedderɣel, nuɣal nettwali. Xaṭer nenna-d win yuminen ara s Lmasiḥ, d winna kan i d aɛiban. Ma d win yumnen s Lmasiḥ, ma yella yesɛa lɛib deg wallen-is, neɣ deg imeẓẓaɣ-is, neɣ deg lǧetta-s, ur iɛab ara. Amin, amin. Kamal, ma yella tzemreḍ ad tẓalleḍ akkagi i wid i ɣ-d-ittmuqulen akka tura, ama d win ur nettwali ara, isell-aɣ-d kan, ama d win i ɣ-d-ittmuqulen kan ur ɣ-d-isell ara d acu d-neqqar, ama d win iɛaben akka deg ufus, neɣ deg uḍar, neɣ di mkul amkan, ad d-nessuter kan deg-wen, mkul yiwen ad isers afus-is deg umkan ideg yesɛa lehlak, ad irnu ad iddu yid-neɣ di tẓallit. Sidi Ṛebbi yezmer ad ken-id-inal tura kan, Sidi Ṛebbi yezmer ad ken-isseḥlu, fket kan laman deg-s, sɛut laman di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Kamal. Amin. Sidi Ṛebbi ɛzizen, kečč i d-ixelqen igenwan akked lqaɛa. Sidi Ṛebbi, ad k-in-rreɣ wigi akk, tigi akk, a Sidi Ṛebbi, d-isersen ifassen-nsen ɣef tilivizyuwat-nsen gar ifassen-ik, a Sidi Ṛebbi. Amin. A Sidi Ṛebbi, keččini i d-iceggɛen mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yemmut ɣef yal yiwen, a Sidi Ṛebbi. Kečč i d, a Sidna Ɛisa, asmi tettusemmreḍ deg udrar n Gulguṭa ɣef umidag, ass-nni tewwiḍ-d ḥellu i yal amdan ara yefken tudert-is i wakken ad yamen yis-k. Ihi, a Sidi Ṛebbi, s yisem n mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ, sers-d tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus-inek akk ɣef yimdanen-agi-ni, i wakken tura ad ḥyun, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad amnen s mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ, belli d netta kan i yellan d amsellek n dayem, n tidet. Amin. Amin, a Sidi Ṛebbi, ama d win yedreɣlen, ama d win yeɛuẓẓgen, ama d win yeggugmen, win iɛaben, win ikerfen deg ufus, deg uḍar, win yesɛan lehlak n wammas, win yesɛan lehlak n wul, lehlak n sskeṛ, nerẓa-t s yisem n Sidna Ɛisa, nerẓa-t s yisem n Sidna Ɛisa, nessuter-d a Sidi Ṛebbi, ḥellu, ḥellu, ḥellu ɣef yal yiwen. Dda Saɛid daɣenni, a Sidi Ṛebbi, nnal ul-is, nnal, ẓur-it a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, efk-as ḥellu ay agellid ameqqran, s yisem n mmi-k Sidna Ɛisa yeččuren d tazmert. Amin. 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 Ihi, nessaram d akken, yeɛni, nesɛedda lewqat igerrzen, nessaram d akken teqqimem-d yid-neɣ, tferḥem yis-neɣ, nekkni nefreḥ yis-wen si tazwara. Neqbel-iken akken tellam, am akken i ɣ-yeqbel Sidi Ṛebbi ameqqran, d tarwa-s i nella, netta yella yid-neɣ d baba-tneɣ. Axaṭer ma yella tesɛiḍ-d mmi-k iɛab, ma yella tesɛiḍ-d yelli-k tɛab, d lexliqa n Sidi Ṛebbi, ilaq ad tt-tqebleḍ akken tella. Axaṭer lɛib mačči deg ufus neɣ deg uḍar, lɛib deg ixemmimen, lɛib deg wul i yella. Ihi, ad nḥadret iman-nneɣ. Aɛiban d gma-tneɣ, d weltma-tneɣ, ad s-neṭṭef afus, axaṭer d nekkni, yeɛni c'est notre responsabilité, d nekkni i ilaqen ad sen-nefk ayen i ten-ixuṣṣen, ad sen-nefk, amek i s-qqaren, lferḥ i ttrajun, taḍsa, axaṭer un petit sourire peut changer une vie. D ayagi i zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Awal aneggaru, ass-agi ur ɣ-d-yekfi ara lweqt i wakken ad necnu. Awal aneggaru, ay Arezqi. Ad nuɣal i tedwilt-nniḍen, ad necnu. Awal aneggaru. Awal aneggaru, ad sen-iniɣ i watmaten akka d-yettwalin, tiyessetmatin, anda ma llan, ɛaben ur ɛaben ara, Sidi Ṛebbi yella yid-wen, ur ttaggadet ara, ṭṭfet alamma d taggara. Axaṭer Sidna Ɛisa d netta i d asirem-nneɣ deg yisem. Amin, amin, amin. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, yimdukal-nneɣ, ama d wid iṣeḥḥan, ama d wid ur nṣeḥḥa ara, amdan d amdan, d lexliqa n Sidi Ṛebbi. Arut-aɣ-d, ceggɛet-aɣ-d, fket-aɣ-d isteqsiyen-nwen, kurajit-aɣ ma yella nenna-d ayen ilhan. Ihi, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen.